saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa yumĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 17 mwei wa 8 mwaka wa 2026. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Amwe ma atongoi kuma kauntinĩ ya Masakũ, evo minista wa malelũ Nathaniel Nganga, ma MCA ma kaunti ĩsu, katĩ wa atongoi angĩ ala maneatanĩte na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩyo ndambũkanĩ yake sokonĩ wa Kĩthimani, nĩmatũlile mũtĩ President William Ruto na aatĩĩi onthe ma kyama kya UDA kwa ũtongoi mũthũku. Nĩmaumisye wĩtano kwĩ ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ukamba maikasakũe ĩngĩ atongoi ala manathamĩĩie kyamanĩ kya UDA kuma kyamanĩ kya Wiper kwa kwĩthĩwa manavũnyanĩie mbaĩ ya Mũkamba. Umeona Kindiki anaita wazee pale kwenu, Kwale nyumbani? Umeona ameita wazee wa Meru pale nyumbani? Na ameita pia wazee wa Embu pale nyumbani. Anasema kesi yake vile amesukumwa na ODM iangaliwe na wazee. Niulize nyinyi watu wa Kithimani, yeye ndiye mkabila ama Gachagua ndiye mkabila? Yeye ndiye mkabila ama ni Gachagua mkabila? Yeye ndiye mkabila. Nawaambia hao watu wa UDA waache kuuza hypocrisy. Waache kuuza nini? Wakabila ni wao, sababu Kindiki amesukumwa nje na ameanza kuita Njuri Ncheke na wazee wa Embu ati ndio waende wakamtetee. Namba ya pili, mimi nawauliza, William Ruto si alikuwa makamu wa Uhuru Kenyatta? Si alikuwa makamu wa Uhuru Kenyatta? Uliangalia vile aliharibu mambo ya Vision 2030? Si ndio aliharibu? Sasa anasema aje ati Uhuru Kenyatta ameharibu nchi na yeye alikuwa makamu yake? Nchi kama iliharibika, si iliharibika akiwa ndani? Na tienda kwasya mbaitũ. Ve ala angĩ matembeaa kũu mayasya, maasya ve ĩvinda yaĩkĩsya mbũi kyaũ, ngitĩ kyaũ. Nĩenda kwathanĩa vaa Mheshimiwa Kalonzo, His Excellency, na ndiatha gavana witũ Wavinya wa Ndeti, Yatta yĩna kĩtaka nĩ safe. Ĩũkũmanĩa kana kũweta wasya mũnene, ĩndĩ tĩtema nzĩa ya mũnene witũ Kalonzo wa Musyoka vika State House. Nĩmwĩsĩ matũmĩtwe kũũ kwa Kalonzo nĩ kenda moke ũtwanangĩa. Nĩtwĩtĩkĩla kĩu? Nĩtwĩtĩkĩla kĩu? Mooka nũndũ kĩla kyumwa meenewa silingi milioni 5. Mokomwaĩa na maimũnenga silingi 200. Mooka maete silingi milioni 5 syonthe. Tiwei? Tũnewe silingi maana, tũnewe silingi milioni 5, na mamina ũtũnenga mayũkĩla mathi. Nĩ sawa sawa? Tũisonga na mbee, ũla ũnaĩ mũtai mũnene wa mĩao silikalĩnĩ nene, Justin Muturi, nĩwakũlya ene nthĩ maikakengeke nĩ aatĩĩi ma President William Ruto ala maendeeye kũthiũũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o maiaa mbesa kĩeleelonĩ kya ũmanthĩa President kura ũsakũaninĩ twathi. Aineenea ndambũkanĩ ya kũkomana na ene nthĩ kũya Murang'a, Muturi nĩwathingĩlĩĩla kana President Ruto no enũkie 2027, aithingĩlĩĩla kana ethĩwa nthĩ ya Kenya nĩkwenda ĩsonge na mbee, no mũvaka mũika wa Gen Z wose kula nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũkĩte. Msidanganywe. Hata mkisikia vibaraka wa William Ruto wakirandaranda huku, wengine wakisema tu watapasua mlima, hiyo ni ndoto ya mchana. Hao ni wale vibaraka wamepewa pesa na William Ruto, wajaribu kuona kama ati wanaweza tafutia William Ruto kura hapa mlimani. Lakini hapa mlimani tumesema William Ruto must. Na ndio nchi hii iweze kuendelea vizuri, lazima tuhakikishe kwamba Gen Z wetu, vijana wetu, mkuwe gangari. Mkuwe gangari, mchukue vitambulisho, mchukue voters card. Ndiyo sababu siku ya tarehe 10, huyu William Ruto ambaye alisema vijana wapigwe risasi mguu, sisi tumpige risasi moja ya kura ya tarehe 10, tupeleke yeye nyumbani. Na mimi nataka kuhakikishia, kwa sababu William Ruto alikuwa anafikiria anaweza iba kura za Wakenya, aambiwe sisi tuko macho, tuko macho. William Ruto, hautaweza kuiba kura ya Wakenya hawa. Ndio tumhakikishie kwamba ile wizi William Ruto amefanya, haitakuwa in vain. Lazima William Ruto tumpeleke nyumbani. Remove Uhuru Kenyatta from your new hallucinations. Hizo hallucinations ulikuwa nazo, ziondoe. Ukutane na hawa wananchi wenyewe. Hawa wananchi, ukiwadanganya ati mama mboga atakuwa akipeleka supermarket. Bodaboda atanunua, ati ulikuwa unasema bodaboda atanunua taxi. Sasa mimi nataka kuambia William Ruto, ile urongo umekuwa ukija. Nzama nene ya atĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu, kana SUPKEM, nĩyakũlya ateti kũeka kũlikya maũndũ ma ũteti maũndũnĩ meũkonya mwĩana, mũuo na ngwatanĩo ya nthĩ ya Kenya. Nĩmaweta kana mũvango wa maendeeo wa Beyond Vision 2030 nĩ ĩvuso yĩ mwanya kwĩ Akenya, atongoi ma kĩũteti, atongoi ma kĩndĩni na ene ianda me kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩmanengane mawendekethyo moo ũndũ mekwenda maendeeo matwaĩw'e isionĩ. Nĩmakũlya ateti kũĩkĩĩthya nĩmanengane monyungunyĩsyo na mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla Akenya nĩ kana ũsũngĩo wa kũtũa ũvikĩĩe kũkwatĩkana. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Redeemed Gospel Kĩthimanĩ kĩlio mbungenĩ kya Yatta vaa kauntinĩ ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatũla mũtĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku nũndũ wa kũlikya siasa mbungenĩ ĩsu na kũlea kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya mwaka wa 2026 na 2027, kĩndũ kĩla waweta ta kyendee na kwonzya amwe ma maũthũkũmi mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o kũla kwĩ ene nthĩ ma Masaku. Unasikia Machakos, Machakos kwa news kila wakati. Machakos, ile shida iko ni assembly ilikaa sana bila kupitisha budget ya watu wa Machakos. Na bila budget, mimi siwezi kupatiana dawa, siwezi kupatiana vitu mingi for services. Wameenda wakapitisha 50%. 50% ya budget, hiyo ni mishahara tu na allowances. I will not be able to give other services to the people of Machakos. O kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta syĩndũ imwe sya maendeeo ila syendekethetw'e nthĩnĩ wa mbanjeti ĩsu, ta masomo ma MYS ala manengae amũika maũtũĩka me kĩvathũkany'o na yĩia yĩla yĩthĩĩtwe yĩinewa syana sya sukulu kauntinĩ ya Masaku. Ayumbũla kana nĩ imwe katĩ wa maũndũ ala amemba ma mbunge ĩsu meũleana namo na nĩ sya kũmũtethya mwene nthĩ. And the biggest complaints I've had, and I'm in church, is that they don't want Machakos Youth Service, they don't want maziwa ya watoto kwa shule. Mumesikia hizo complaints zote zile watu wanasema huko nje, lakini mimi kama governor nilipatiana pesa na nikasema Machakos ni kubwa kushinda Wavinya na kushinda wao. O ĩngĩ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ atongoi kũĩkĩĩthya nĩmavĩtya mavata ma mwene nthĩ mbee na kwĩthĩwa na wĩnyivyo. Yu ayenda mũndũ w'onthe ũla ũkwasya kana ilovia sya kaunti ya Masaku itũmĩkĩte naĩ eyumĩlye na kũkũna livoti mĩvĩanĩ ĩla yaĩlĩte. Because without the full budget, we will not be able to give. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩkwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu ũsu mũnini. Nĩtwĩtha tũisisya ĩndĩ maũvoo asu na tũiũnengeleelya maĩla, na yu twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo asu. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 10 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Ekatĩ Hotel, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 11 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 11 twĩ Zombe kwa Maku Standard Hotel. Wa katatũ matukũ 12 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapo Restaurant. Wa kana matukũ 13 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, Kunda Kĩndũ, Seja Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 14 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeana na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 15 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twambĩlĩlye ala maũvoonĩ. Nĩnaũnengelelya vala nzama nene ya atĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu, SUPKEM, nĩyakũlya ateti kũeka kũlikya maũndũ ma ũteti maũndũnĩ meũkũnĩa mwĩana, mũuo na ngwatanĩo ya nthĩ ya Kenya. Nĩmaweta kana mũvango wa maendeeo wa Beyond Vision 2030 nĩ ĩvuso yĩ mwanya kwĩ Akenya, atongoi ma kĩũteti, atongoi ma kĩndĩni na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩmanengane mawendekethyo moo ũndũ mekwenda maendeeo matwaĩĩw'e isionĩ. Nĩmakũlya ateti kũĩkĩĩthya nĩmanengane monyungunyĩsyo na mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla Akenya nĩ kana ũsũngĩo wa kũtũa ũvikie kũkwatĩkana. Officially call upon all Muslim organizations, professional bodies, youth councils, women chamas, and regional structures to develop their own localized charters. Do not sit back. Document your specific sub-county needs and grievances. Ensure your voices are recorded under these five sacred protections to anchor our collective place in the future of Kenya. For decades, Kenyan Muslims have carried the heavy albatross of systemic marginalization. The Beyond 20 initiative is not just a government project, it is our potential opportunity to resolve these inequalities once and for all. On politicking, we issue stern warning to all political actors: do not play games with the lives of our people. The Beyond 2030 initiative is a vehicle for citizens' well-being, and we refuse to let it be sacrificed in the altar of toxic partisan politics. Hii ni suali la nchi, si suali la mirengo. Na kitu muhimu ni watu wajiandae. Na sisi tumetoa mfano wa namna ya kuandaa. Ikiwa watu hawatajiorganize, if you don't organize yourselves, it's going to be chaotic. Utashika hili, uache hili, ushike hili, lakini kuna systematic approach katika kuendeleza sera ya nchi yetu kwa watu wote. Simon Mwema Kathumo, ũla nĩ mũteti Matungulu, nĩwendaa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku kũthũkũma me mũamba na ngavana Wavinya Ndeti kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ. Kathumo ĩngĩ eweta kana ve vata atongoi va ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũveta ivathũkanyo syoo sya kĩũteti na kũtetheanĩsya kũete maendeeo vate mĩsingi ya siasa kwamba kwĩanĩsya wendi wa mwene nthĩ, ũla nĩwe mũkũni wa kura. Nĩtwoona maendeeo kwa Mwandu Ngavana Ndeti, ve kyaũ noona kyasovetw'e kyasumbũie mwene nthĩ vaaya kwa Mwaũra Ngunga, na nĩnoona kĩendee na kũminũkĩlĩlya. Nĩenda ũkũlya ma MCA across the country, no mũnyenyekea vu ve ngavana mũkaete maendeeo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kitũ kya Matũngũlũ, na aswa Kyelenĩ kũla kũtiĩtwe ĩtina. Nĩkũlya MCA waku, etha nũtonya ũkwata na Mwandu ngavana, ũtũetee maendeeo na kesi ila ingĩ baadaye. Aswa, the same applies kana ĩ apply kwa silikalĩ ĩnene. No twamba kwosa maendeeo nthĩnĩ wa silikalĩ ya Ruto. Nĩenda ũkũlya leaders across Ũkamba, twĩthe na adabu kana twĩthe na twĩ embrace maendeeo. Kwĩ miradi mbingĩ yumĩte from the national government, na yoka nĩtũketye kwĩtha na incitement ĩũlũ ũkewa muradi ũsu ũyũkũtethya. Kĩla ndonya ũkũlya leaders across the country, either wĩ mũlengo wa Wiper, either wĩ mũlengo wa UDA, either wĩ mũlengo wa ODM, no tũthũkũma na tũyony'a mwene nthĩ maendeeo. Nũndũ kĩla kya vata mũno ti kũkita, nĩ maendeeo, kana maendeeo ala meũtethya mwene nthĩ. Tũ embrace silikalĩ syonthe, either Wiper nĩkũtũetee maendeeo, tũthũkũma na silikalĩ, tũthũkũma na Wiper ĩtũetee maendeeo. Either UDA nĩkũete maendeeo, tũthũkũme na UDA government ĩtũetee maendeeo. Nĩ kana mwene nthĩ atetheke mũno mũno. Kwa ĩvinda yĩngĩ, ekali ma Katĩkomo kũya Mbooni umĩlonĩ wa sua nĩmeekaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima kũmathĩnĩkĩa kwa kana kũkĩlya iting'ĩ sya sitima ila syĩthĩĩtwe ivalũkĩte ĩtina wa kũlĩka nĩ mũthwa, kũmatũngĩĩa mũtambo wa transformer ũndũ ũmwe na kũmanyaĩĩkĩsya mwaki isionĩ syoo, maiweta ta mekalĩte ĩvinda yĩasa mate na mwaki. Aineena na vilingi wa maũvoo, mũtetei wa aki sya mwene nthĩ, ũla wĩsĩkĩe ta Kanzala Ivia, nĩwawetaa ta makw'ĩte ngoo kumanwa na silikalĩ kwĩthĩwa ĩteũmaũnga, ayendekethya silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Titus Makau ena maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo, Kanzala Ivia nĩwaweta ĩtina wa mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima kũmaetea mwaki kĩsionĩ kyoo, ta watũmĩkie sukulunĩ wa mũsingi wa Katĩkomo kwa kavinda kanini ũtanamba kũtilwa, vala waya ila syatwaĩte mwaki sukulunĩ ũũ syakũnziwe, na vala imwe sya itũ ila itwaĩte mwaki kĩsionĩ kĩĩ inesie kũlĩka nĩ mũthwa mũvaka kũvalũka, vala waya ila ivalũkĩte nzĩanĩ syĩthĩĩtwe syĩ mũisyo kwĩ ene nthĩ. Ndineenea sitima wa Katĩkomo Primary School, ũla wĩ ndũanĩ ya Katĩkomo. Ũla sitima ũsu wĩ na myaka 10 kuma weethwa ũtekwakana. Na ĩla andũ ma Right Power mookie, makĩtotila waya ũla ũlikĩte sukulu na makũnza na movelela vau iting'ĩnĩ. Tũnaĩ na wĩkwatyo nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe tũineenea silikalĩ, tũyĩkaĩla silikalĩ nũndũ wa sitima. Lakini yu nĩtũvikie mwĩso, nũndũ ona iting'ĩ ila ietete o sitima vaa Katĩkomũ nivalũkile. Wasisya sitima ila iting'ĩ inavalũkile, ninakoseie mwaki. Ta kethĩwa kũnaĩ thano, ketha kũnaĩ thano, kana ketha ũnaĩ nthĩnĩ ya mũsyĩ wa mũndũ, mũsyĩ ũsu wĩtha ũnavĩe. Mawaya nĩ mũisyo kwa mwene nthĩ, kwa indo, ona kwa mũndũ, ona kwa syana sitũ. Ta yu sukulu mbinge, syana no iũthaũka. Kansala Ĩvia eweta sitima ũũ nĩ wa vata, na vala wĩ kĩsionĩ kyoo ũkũseũvya ĩvuso ĩseo ya myanya ya mawĩa kwĩ amũika, na ĩngĩ ekali ma Katĩkomũ. Ketha sitima nĩweekĩiwe nthĩnĩ wa myaka 10 ĩla twĩkalĩte kĩvindunĩ, iveti sitũ syĩtha syeekĩie saluni vaa kĩsionĩ. Imwana sitũ syĩtha syeekĩie seiva vaa nthĩnĩ ya kĩsionĩ. Ona twĩtha twĩ ũmũnthĩ twĩtha twĩna masaluni na twĩtha tũyenzewa vaa kĩsionĩ. Yu nũkwĩkela silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima, kwĩw'a kĩĩo kya ene nthĩ na kũmatũngĩĩa mwaki kĩsionĩ kĩĩ. Vau. Kwoou mayũke mokĩlye iting'ĩ ii, matũngĩe mwaki na mayũkĩlya iting'ĩ, nĩ kana nake mwene nthĩ avaite. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Katĩkomũ, Mbooni, umĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ kalivũ mũtongo.